50 milyonluk mal kaçırdı herif benden. Hatta değil 50 milyon, 100 milyonluk mal kaçırdı ya. 100 milyon. Evet. Dolar oldu kaç? Melike? Hı. Ben senden zengin. Taner yatırıyor benim parayla. Taner yatırıyor senin para, bana vermiyor. Adamın bana parası yok zaten sadece. Bir bana vermiyor. Hayır bak bunu geçtim. O Ceylan var ya, o Ceylan. Bir de beni eziklemeye çalışıyor. Düşünebiliyor musun? Geçen gelmiş Doğan'a diyor ki aşağıda artık diyor kurallar yok diyor. Melike'yle istediğin gibi diyor görüşebilirsin. Hatta diyor beraber görüşelim. Neymiş? Ben boşanmışım, yalnız kalmışım, fakir kalmışım. Ya sen kimsin ya? Sen kimsin bunları söylüyorsun bana? Böyle bir şey oldu yani. Normal bu kavgalar. Klişe modeller, sıkıcı ilişkiler var sizin ülkede. Ama sen Doğan'la ruh eşi buldu. Melike, siz çok şanslı. Ama sende başka kodlar var. Sen onun için Doğan hayatını almadı. Senin anne seni sakatladı. Sen yaralı bir genç kadın. Sen gönlünün arzusu değil, paralı adam seçti. Ne yapıyorum ya? Sen hayırdır ülkende terapist falan mıydın? Defter mefter falan böyle terapi seansları. Evet. Nasıl? Cidden mi? Devlet hastanesinde psikiyatri staj yapıyordu ben. Savaş çıktı. Bizim hastane bombalandı. Ben kaçtı buraya. Bir şirket sen ve Taner yanınıza iş buldu bana. Ben niye bilmiyorum bunu? Niye biz konuşmadık seninle hiç? Başta çok iletişim yok seninle. Biz son zamanlar, son günlerde tatlı. Senin evlilik kızgın sen, üzgün. Normal mi ki? Var mı böyle başka numaraları bilmediğim? Bilmiyorum, anlatırım ama ben sana 3 seans yazıyorum Melike. 3 seansta çözeriz diyorsun dertleri. Bakacağız. Bu tek seans bile yetti bana. Ben gidiyorum. Bunları ancak sindiririm zaten. Güzel bir uyku çekeyim. Öpüyorum Rozacığım. Bakacağız. Regresyon olacak bu. Sakat ruh. Çok koydu bu ayrılık bana be Doğan abi. Bildiğin gibi değil. Melike'nin gidişi çok canımı yaktı. Allah canımı alsın da buram ağrıyor. Çok acıyor. Ciğerlerini mi üşüttün evladım? Yo ne alaka amca? Ciğerlerini üşütmediysen ağrıyan yerinin burası olması lazım da ondan. Ya amca ben sana burada derdimi anlatıyorum, içimi döküyorum. Sen dahiliye doktoru gibi organlarımın yerini söylüyorsun bana. Lan! Örgü örmeye mi geldin oğlum sen buraya? Ama reisim ben bunu söyledim size, bu örgüyü bitirmem lazım dedim. Siz bir şey demediniz. Lan oğlum ben onu olay örgüsü zannettim. Hangi olay örgüsü? Bir dakika ya. Benden başka olay mı var Melike'nin hayatında? Ne olayı ben anlamadım ki. Amcam dedi, olay örgüsü dedi. Ha bizim Cevdet bir olaydan bahsediyor. Acaba onu mu diyorsun? Cevdet kim? Kapıcı işte bizim. Onun Melike'yle ne alakası var? Kapıcıyla da mı kırıştırıyor bu kız yoksa? Saçmalamayın reisim, yapmayın. Adam evli barklı adam, ne işi olur? Ha evli olmasa ona da kaçacak yani. Ha, sen de ondan sonra onun karısıyla kaçacaksın değil mi Doğan abi? Kimle, Zemzem'le mi? Hacca mı gidiliyor? Ne haccı reisim ya, öyle o tur geçmedi mi zaten? Sen dedin, birlikte zemzem içeceğiz dedin. Lan manyak mısın Taner ya? Adı Zemzem dedim, ne karıştırıyorsun ortalığı? Hani Cevdet'ti? Ya Cevdet kapıcının kapısının adı. Kapı mı? Karısı reisim, karısı, kafamı karıştırdınız. Maşallah kapıcının karısının adını da ağzından düşürmüyorsun. Hırs düşmanı Doğan abi. Evet sabahtan beri zemzem de zemzem, zemzem de zemzem. Bir an sessiz olalım mı? Çünkü ben sizin engin boşluklarınızda boğuldum şu an. Reisim, yakalayamadım konuyu, kapamadım şu an. Ne diyorsunuz? Tabii ya. Biz sana burada içimizi dökelim diye çağırdık. Geldin buraya oturdun örgü yapıyorsun. Ondan sonra da ben kayboldum deyip kaçacaksın değil mi? Ya niye kaçayım Taner? Kaçmak diye bir şey yok da konu buraya nasıl geldi Allah aşkına? Sen dedin. Ben dedin kapıcı Cevdet'le Melike'nin arasında bir şey olmasından şüpheleniyorum dedin. Lan manyak mısın Taner ya? Öyle bir şey niye diyeyim ya? Oğlum sen olay örgüsü deyince Taner öyle yorumladı demek ki. Reisim ama benim metafor yapacak durumum mu var Allah aşkına? Ne örgü? Örgü bu örgü ya. Oğlum sen niye deli gibi örgü yapıyorsun?
Amacın ne senin evladım? Yeğenime söz verdim reisim. Sabaha kadar bu bitecek dedim. Çeyiz yapacak halim yok bunu. Olay gerçekten bu mu yani? Evet, bunu battaniye yapacağım inşallah. Bu battaniye mi bütün olay? Evet, bu battaniye. Battaniye. Evet, bu battaniye reisim. Daha ne kadar battaniye diyeceğiz ya? Hadi ben de diyeyim. Battaniye. Hatta hep beraber diyelim. Bana bakın hep beraber. 3 deyince. 3. Battaniye. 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 Daha yüksek. Battaniye. Şimdi erkekler. Battaniye. Var gücünüzde. Battaniye. Battaniye. Tamam. Bu savaşçıları çok yanlış kullanıyorsun. Sus! Tamam. Şimdi çözeceğim ben bu olayı. Gelin lan buraya. Alın o battaniyeyi. Geçin şöyle oturun. Geç otur. Sabaha kadar bitecek bu. Ama reis abi, biz... Aması maması yok. Örgü örülecek. Ör! Şişi ilk defa örgüye batıracakları için şoka girdiler reisim. Bitti mi? Bu saçma sapan muhabbet bitti mi? He? Bitti mi amca? Bitti mi deli manyak Doğan abi? Eğer bittiyse çünkü ben içimi dökmek istiyorum. Bitti evladım. Bitti aslanım. Sen dök içine. Deme Doğan abisi. Döksün tabii reisim. Ben zaten ne için varım? Allah beni Taner içini döksün diye yarattı zannediyorum. Beni dinlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Şimdi Doğan abi, ben terk edilecek bir adam olduğumu düşünmüyorum. Bu boşanma bana çok koydu açıkçası. Bence Melike de farkında değil ama inceden o da şu şekilde düşünüyor. Abi, biz kaç ilmek atmalıyız bir sırada? Bak 24. Aman o önemli, iyi sordun. Bak 24 örgü. Tamam abi. 24. Tamam. Anladın mı? Hepimizin merakı giderildi değil mi? Çünkü ben de düşünüyordum Allah'ım kaç ilmek atmamız lazım diye 24'müş. Yoksa nasıl uyuyacaktık bütün gece? Ya Taner haklısın. Ben de sözüm kesilince kızıyorum ama çok kilit bir soru sordu. Reisim bu adam zehir, ben söyleyeyim size. Çok kilit bir soru. Çünkü maazallah bir ilmeği kaçırsam bambaşka bir şeydir. Devam edebilir miyim Doğan abi? Tabii ki tabii. Teşekkür ederim. Şimdi ne diyordum? Bence Melike de farkında değil ama o da içten içe beni seviyor. Bunu nereden anladım biliyor musunuz? Abi. Şu Örerken temel mantığımız iki salla bir bağla şeklinde oluyor değil mi? Bravo Alt ya. tarafı örgü örüyorsunuz orada. Ama abi önemli yani bir soralım dedik. Doğru diyor. Resim önemli. Yalnız bu çocuk zehir gibi, ben söyleyeyim. Bir kadınlar bilir bir de yani Bravo, ben şaşırdım şu an. bana bak Aliş. Bir daha soru soracak olursan o şişleri alır senin münasip bir yerine... Duydun mu beni? O şişler bana lazım Taner. Ama sürekli soru abi. Genel olarak bence Melike de beni hala seviyor. Sen ne diyorsun abi? Şimdi seni çok iyi anlıyorum Taner. Bak şimdi kardeşim. Tamam, bu kız seni terk etmiş olabilir. Seni terk etmenin enerjisiyle ne bileyim cıvıl cıvıl rengarenk bir insana dönüşüp dünyaya güzellikler katıyor olabilir şu an bir yerlerde. Sen depresyona girmiş olabilirsin Taner. Bak bu kadar varlık içinde yalnız ve sefil bir hayat yaşıyor olabilirsin burada. Kişiliğin zarar görmüş olabilir. Özgüveni kaybetmiş bir sünepe gibi reisimi arkana alıp ortalığı velveleye vermeni çok iyi anlıyorum. Çok insani bir durum Taner. Ama dünyanın sonu mu? Sonu mu reisim? Dünyanın sonu değil ki Taner. Yeniden gönlünü kazanmaya çalışırsın. Neden olmasın? Olmadı mı? Bak sana bir fikir daha. Kendine yeni bir hayat kurarsın. Neden kuramayasın? Öyle mi diyorsun abi? Kazanabilir miyim tekrardan? O zaman burada sana büyük iş düşüyor abi. Sen Ya reisim ne yapmışlar ya? Mutfak ünlü gibi yapmışlar, mahvetmişler. Ben bunu ilmek uğraşmıştım ya. Neyse oğlum onlar da ilk kez yapıyorlar. Dikkat edin evladım siz de. Ama ben nasıl güveneyim reisim şimdi? Tamam yaparlar hadi. Çocuklar hadi. Allah belamı versin öldürürüm kendimi. Kendimi o battaniyeyle boğarım. Ya- Battaniyeyle boğacağım Yapma kendimi. Taner. Bırak. Taner. Ben dur. Emek var onda. Ulan Taner. vursanıza. Bırak. Gel. Reisim koptu ya. Koptu reisim ya.